I've come to the end of the end of myself. My hands in the air, Jesus, I've got nothing left. And I wanna keep singing, but I'm feeling the weight. I'm seeing the cycles of all the hate. Open up those heavenly gates, those heavenly gates. We cry justice, freedom come. Open up those heavenly gates, those heavenly gates. We cry for mercy and for your Ia, e faatalofa atu i lenei itula afiafi. Ia, o lou polokalama masani lenei i le Aso Toonai, ia o le Jesus is the Answer podcast. Ia, mo outou i lenei afiafi i Aso Toonai taitasi. Ia, e muamua ona faafoi le viiga ma le faafetai i le Atua ona o lona alofa ma lona agalelei, ona o lenei aso, ia po o lenei foi afiafi, ia ua maua ai foi le avanoa e tatou te toe feiloai ai i luga o tapega faiilagi. Faafetai foi i le Atua, ia e talitonu o lo o maua uma e tatou le ola ma le malosi. Ia, ae faafetai ai la i le Atua, ia ona o le avanoa taua ua mafai ai ona toe faaea le tatou polokalama i lenei afiafi i luga o tapega faiilagi. Aua ana leai le alofa o le Atua i lenei afiafi, ia se manu e tatou te le faapenei i lenei aso, ia i luga o tapega faiilagi. Ia ae faafetai i le Atua, ia o lo o tatou maua pea le ola ma le malosi, ia i lea aso ma lea aso. Ia o le viiga ma le faafetai lena e ave i le Atua i lenei afiafi, ia ona o avanoa taua ma ua tatou maua, ia e tatou te mafuta ai foi, ia i lenei afiafi i luga o le tatou polokalama. Ia, e faatalofa atu foi le polokalama i lenei afiafi, ia i le mamalu ma le paia o si o tatou atunuu, amata mai mauga tetele seia paia mauga iti. Ia, e le gata i lea faapea ia le mamalu o le feoi o le talalelei, o lo o faapena o lo o galulue ma talai le finagalo ma laugaina le upu a le Atua i lea fatafaitaulaga ma lea fatafaitaulaga i lenei afiafi. Ia, aua ou te talitonu ia o nisi o le tua o lenei lalolagi, ia ua aso sa i le taimi lenei. Talitonu o lo o latou tu le upu a le Atua ma folafola le upu a le Atua i lenei afiafi. Ia e le gata i lea o nisi o lenei tua o le tatou kolope o lo o tatou i ai, ia talitonu o lo o tele o susuga i faafeagaiga o lo o galulue ma toe sailiili le upu a le Atua aua le aso sa, le aso a taeao. Ia e talitonu lava lou loto ma lou agaga ia e le o se galuega faigofie. O lea ia e momoli atu ai le agaga faafetai ma le faatalofa o le polokalama i lenei afiafi, ia, ia te outou i faafeagaiga ma outou faletua. Malo le onosai i le galuega a le Atua, malo foi le galulue i le galuega a le Atua. Faafetai i la outou saili le upu a le Atua, ia aua le tau fafagaina o loto ma agaga ma ola o faaleagaga o tagata o le Atua, ina ia faapena ona mausali pea i le Atua ma faia le finagalo o le Atua. Faafetai foi i la outou nofo tatalo foi i aso uma i luma o le Atua ma tuuina atu tagata, o ou tagata i luma o le Atua, ina ia faapena ona i ai le faamanuiaga a le Atua ia i aiga. O lea ia e faatalofa atu ai le polokalama i lenei afiafi, ia, ia outou susuga i faafeagaiga, malo lava le onosai, malo foi le galue i le galuega a le Atua. Ia, faamanuia tele le Atua i lenei afiafi. ia ma faatalofa atu i le polokalama ia te outou. Ia e le faagaloina foi lenei polokalama, ia le lima faatalofa i ao sinasina o si o tatou atunuu. Ia, i tamā ma tinā matutua o si o tatou atunuu. Ia, e faatalofa atu le polokalama i lenei afiafi, ia, ia te outou, ia talitonu o lo o faapena o lo o manuia outou i le alofa o le Atua. Talitonu foi, ia, afai ua i ai se isi ua maua tino i mai i lenei vaitau po o lenei foi afiafi, tatalo i le Atua ina ia i ai lona faamalologa ia te outou, ia tamā ma tinā matutua. Faafetai i la outou tapuaiga, faafetai foi i lo outou nofo tatalo ma tapuai ou tama fanau i lea aso ma lea aso a o agai atu ou tama fanau i feau ma galuega, e le gata i lea o galuega i totonu o le Malo ma le tautuaina o le Malo, ia, ae le gata i lea, o tatou aiga. Talitonu o lo outou tapuaiga lea, ia, matou te maua ai le manuia, e le gata i lea o lo outou tatalo. O lea, ia, e faatalofa atu ai le polokalama i lenei afiafi ia te outou. Ia faamanuia tele lava le Atua ia te outou, foai le ola ma le malosi ia te outou i aso uma, aso uma, ia, e tatou te mafuta ai. O lea, ia faamanuia le Atua i lenei afiafi. Ia, ona sau lea o sau faatalofa i lenei afiafi i tatou aiga, ia o uo ma aumeamamae ma e masani i luga o le tatou polokalama. E le gata foi i lea o outou o lo o faatasi mai i le taimi nei i luga o le YouTube, e le gata i lea o le Facebook. Faatalofa atu i le polokalama i lenei afiafi ia te outou. Faafetai la outou agalelei ma la outou alofa, ia, e ala i tatou polokalama, tatou omai tatou te mafuta ma tatou faalogo i le upu a le Atua ma tatou faasoa i le upu a le Atua. Talitonu e le o au, e le o le polokalama, a o le finagalo ma le upu a le Atua, lea ua e te sau ai i le afiafi lenei, ia ma e fiafia i te sau i tatou te mafuta ona o le upu a le Atua. Amen. O le upu a le Atua e fai ma faamalosi ia te oe, e le gata i lea, ia e fai foi ma faamalosi ia te au. O lea, ia, faatalofa atu le polokalama, ia, i lenei afiafi, faafetai foi i le faatagaina o le tatou polokalama, ia, i totonu o lou maota, po o fea lava le mea o lo o e matamata ma e maua mai le tatou polokalama i lenei afiafi, faatalofa atu le polokalama ia te oe ma faafetai tele lava, ia, i le tatou mafutaga i lenei afiafi. Ia, e faatalofa atu foi i le uso ia Rani Mageo, talofa brother, malo uso, faafetai le faatasi mai i luga o le tatou polokalama, ia, i lenei afiafi. Ia, viia le Atua, faafetai i le Atua, ia, i lenei Aso Toonai. Ia, faafetai i le Atua o lea e maua le malosi o te sau e faaauau le tatou polokalama. Ia, aua o le tatou polokalama, ia, o le uso auauna foi le masani ona hostinga le tatou polokalama i le Aso Toonai, ia, ona ua le maua mai se avanoa ona o nisi foi o tulaga tuatuagia, ia, a lona auauna aua foi mea faaleaiga. Ia, o talitonu, ia, o le susuga ia Talalelei, ia, o lo o i Samoa i le taimi nei, o lo o i Savaii, amuia, amuia le tatou tama na le alu atu lava ma sau, alu atu sau. Ia, po o le ala lena ua tatou le faatasi ai ma le susuga ia Talalelei Esekia i lenei afiafi i luga o le tatou polokalama, ia, ona o tulaga faale maalofia, ia, e le gata i lea o tulaga faaleaiga, ia, o lo o auai atu ai le tatou tama, ia, po o lona auauna, ia, i Samoa. Ia, ae faafetai i le Atua, o lea ou te sau e faaauau le tatou polokalama. Faafetai i le Atua o lea e maua le avanoa. O lenei aso sa toeitiiti lava le oo le tatou polokalama, toeitiiti lava cancel le tatou polokalama, ia, i le Aso Toonai lenei, ae sa galue, sa faalogologo i le Agaga Paia o le Atua, aua ne i ou faavaivai, aua ne i ou faavaivai i le vision na tuu mai e le Atua. Ia, o lea, ia, o lea la ou te sau ai e faaauau le tatou polokalama, ia, i lenei afiafi, ma o le tatou faamalosi foi lena i lenei afiafi. O le tatou faamalosi i lenei afiafi, ia tatou faamalolosi. Ia tatou faamalolosi i lo tatou valaauina. Po o le a le valaauina o oe e le Atua i le totonu o le galuega a le Atua. Po o le a foi le galuega ua valaauina ai oe e le Atua, e tatau ona e faamalosi. Tatau ona e faamalosi aua e le iu sese le tatou auala auauna i le Atua. E taui mai e le Atua o tatou ola auauna i le Atua ma pe afai e tatou te faamaoni ma faamalosi i le galuega, e fai le galuega a le Atua. O lea, ia, ua foi, ua toe faamalosia ai lava au i lenei afiafi. Ia, ou te sau e fai le tatou polokalama ma tatou faasoa, Ia, o lenei afiafi, ia, ona o se upu faamalosi mo oe ma au i lenei afiafi, E faiga le saununi ai o tatou agaga, mo tatou tagata ma o tatou loto, ae tatou te le i o, tatou te le i oo atu i le aso, le Aso Sa po o le Aso Sapati i le aso a taeao. Ia, e manaia foi le sauniuni atu o tatou agaga i le taimi lenei, ma faamanuia ai o tatou loto, ona e alu loa laia e tapuai i le Atua, ua tele se faamanuiaga a le Atua ia te oe. Tusa o lea ua prepare atu tatou i le aso lenei, mo i tatou lea i inei i le pito lea e i Amerika ma Amerika Samoa, ia ua talitonu o Niu Sila, Ausetalia ma Samoa, Upolu, ia talitonu nei o le latou Aso Sa. Ia, a o tatou lea i lenei itulagi o lenei kolope o lo o tatou i ai, ia, e manaia le sauniuni o tatou loto, sauniuni o tatou agaga i tatou te o atu i le lotu a taeao, ia, ua tele se faamalosi o le upu a le Atua e faiga le prepare ai lou tagata ae te le i alu e te vivii i le Atua, i le aso a taeao. Ia, aua e isi taimi e, e isi taimi e ta te o i le lotu, ae i ai le mea la e mafatia ai o tatou loto. Na tatou o mafatia ai lava laia e tapuai. Na tatou o mafatia ai lava laia o le lotu, i le lotu ma na laku loa laia maua o le mea foi lea ua laku nofonofo. A ua leai se vivii, leai se fia pese, na le alu atu lava nofonofo. Aua e tupu, e i ai tagata na tupu foi ia au, e i ai le taimi na maua ai foi ia au e alu le lotu, e alu le lotu e faalogo atu e i ai le mea la e tiga ai le lotu, maua loa i le mea lena laku loa, laku loa laia nofonofo lava i le pito i tua. Ua leai se fia tu i luga, leai se fia smile, ua tau a omai tagata pei e faaūū i ai. A o lenei afiafi, lea ua aoga le tatou polokalama, afai e i ai se mea o lena e tiga ai lou loto i le taimi lenei, faafetai lava, faafetai lava lou sau e tatou te mafuta i luga o le tatou polokalama. Ua sao le mea lea e te sau ai. Aua o le upu a le Atua i lenei afiafi, o le a fai ma faamalosiaga ia te oe i lenei afiafi, ma o le a, o le a tago atu le Atua ma tuai aumai uma i fafo mea na e tiga ai lou loto, ae togi le lapisi, ae tuuina atu e le Atua se loto lelei mo oe. E a la lena? O le ai la lena o le tatou polokalama i lenei Aso Toonai mo oe ma au. E le o se, e le o le tatou polokalama e le o se polokalama e ta te omai ta te e fai fagogo ai ma fai, e leai. O le tatou polokalama, o le la tatou, e le ta te omai tatou te e talanoa i le suafa e sili ona paia, ma le suafa e tatou te maua ai le ola e faavavau, o le suafa o Iesu Keriso. E pau lava lena le mea o le a tatou, i luga o le polokalama lenei, o le talai o le suafa o le Atua, e faamalosi ai ia te oe ma au, i luga o le, i luga o tupega faiilagi i lenei afiafi. Afai la i lenei afiafi, e te iloa se isi o lo o i ai se mea o lo o mafatia ai le loto, share i ai le tatou polokalama. Share i ai lau polokalama, share ai le tatou polokalama. O le tatou polokalama, o lea e live sao atu ai i luga o le Facebook ma le YouTube. O le Facebook la, o luga o lau page, my personal page, e le i faia se page o le YouTube, o le Facebook o le tatou polokalama. Ia, a lea e live sao atu ai i luga o le tatou, lau personal page, na i luga ia Power for Remo, a o le luga o le tatou YouTube channel, ia, na alu e search le Jesus is the Answer podcast. Ia, ona e maua ai ngai lea. A, a e alu foi la e ke search, a, faamolemole, share kākou polokalama, a, subscribe le kākou YouTube channel, a, comment, matuai ʻoʻomi lau like, a, ia o lau fesoasoani foi le ngā i le tātou polokalama, a, o le tātou polokalama, pe leai a nisi e omai e makamaka, a toʻalua pe toʻatasi tagata, a, ae kaʻukaʻu ai le suafa manumalo o Iesu Keriso, o lo o i ai, o le mea taulia lena. Aua ne i galo ia te outou. A, a lea e te makamaka mai, a, a lea e tatalanoa i le suafa manumalo o Iesu Keriso, o na e nofonofo Iesu i autafa o oe. A, ma e faalogologo mai i le taimi lenei. A, pe leai lava la nisi e makamaka mai pe i ai, a, o le mea taulia, ia maua se agaga e manumalo i, a, e manumalo mo le Atua. A, o le mea taulia lava lena. A, o le mea taulia lena i lenei polokalama, pe afai e i ai se aoga o lenei polokalama, ina ia manumalo mai lou agaga, a, e ave lou ola mo le Atua, a, ma e talia Iesu Keriso e avea ma ou Alii ma ou Faaola. A, o le agaga lena o le tatou polokalama. A, o le agaga o le tatou polokalama, ia tele ni agaga e manumalo, e manumalo mo Iesu Keriso. Amen. A e le o se, e le o se faapea o se toatele, a, no, e faafetai lava i le toatele mai o tagata, a, thank you for all the views, a, ae ia aua ne i, aua ne i i ai se mea faapena i o tatou mafaufau, a, ma e leai foi tulaga faapena o le tatou polokalama, a, e i ai le aoga o views ma mea uma lava, a, e aoga i le, e faiga le tuputupu ai le tatou polokalama. A o le agaga lava ia o le tatou polokalama, a, o le mea taulia, ia manumalo mai lou agaga e avea Iesu, e te talia Iesu, e avea ma ou alii ma ou faaola. A, o le agaga lena o le tatou polokalama. Ma o le tatou polokalama foi, e le fosia oe. A, o le a le olaga o lena e te ola ai, po o le a foi ituaiga style na e po o le a foi le ituaiga style na e style mai ai lou lou olaga i le taimi nei, pe lima sasao pe lima pupuu le style ina o lou olaga, a, e pule lava oe i lou olaga. A, e pule lava oe i le faiga o lou olaga. A o le polokalama o le Jesus is the answer. A, o le, o le fafagu atu o lou ola faaleagaga, ina ia faapena ona tupu se, se fatu lelei i totonu o lou loto. A, e te sau ai e ave lou ola mo le Atua. A, ma talia Iesu e avea ma ou alii ma ou faaola. A, auā o le taimi lenei, a, e, e faiga le, o le olaga lea ua tatou i ai, ua sui le olaga. Sui le taimi, sui le faiga, sui tausaga, a, sui, sui uma mea uma. O mea sa tutupu i le la tausaga, a, 40 tausaga, a, 40 tausaga ua tea atu, a, e ese foi latou generation, e ese foi latou style na i ai muamua, a. O le style la ngā ma le faiga ituaiga olaga lea sa i ai 40 tausaga, a, e ese foi la ua sui foi, ua, ua, ua sui foi la ma le, taus, ma le vaitaimi lea ua tatou i ai. A, o le mea foi lena, ia te au lava ia ma lou ola auauna i le Atua, ma lou naunau ina ia tele ni agaga e, e maua mai e faiga le e, e ave i le Atua. A, e, e faiga le e tatau ona e talaina le upu a le Atua ma le alofa. Amen. Tala'i le finagalo a Iesu ma lou alofa. Fai ma lou loto alofa. Aua ne i e faia ma e talaia le finagalo a Iesu. A, ma tala'i le upu a le Atua. A, ma e otigia ina tagata. Aua ne i e talaia le upu a le Atua ma otigia tagata o la e ola i le lalolagi. A, tusa afai e tatou te tala'i le upu a le Atua ma otigia tagata, a, e atili ai na maa loto o tagata. O le ituaiga talaiga na, na aoga 40 years ago. Amen. A, Na aoga 40 years ago. O le taimi lenei, e le tatau ia i tatou ona ta, ou te le o fai atu foi la o taumafai e faamalie se loto se tagata. No. Amen. Pei ona ou fai atu, e pule a oe i le faiga o lou olaga. Pule a oe e le fosia e au. Ah. A o le upu a le Atua ma le talaiga atu o le upu a le Atua ia te oe. Ia e talia, ia e maua se agaga e te talia gofie ai le upu a le Atua. Ah. Ia alu atu le upu a le Atua ia faigofie ma galue le mana o le Agaga Paia o le Atua i lou loto, e te talia ai lona upu. Ah. Amen. A le uiga o lau tala, ona ua eseese le generation lea ua tatou i ai. O le generation lea ua i ai tatou i le taimi lenei, o le matuai faigata. Lau tala ma le moi, talitonu foi e tou te ioe, e tou te silafia foi. O le generation lea ua tatou i ai i le taimi lenei, po o le malo o le poloka simā le malo o loto o tagata i le taimi lenei. Tala ma le moi. Amen. A e sau la ma ou sa faapea ou te sau ma ou la talai atu le upu a le Atua ma okigia atu oe, e atili ai na, na maa lou loto pe o le, po le, po le poloka simā. Ah. Te le o fai atu, pe, pe ona o fai atu. E te le o fai atu o taumafai e faamalie lou loto. No. Ah, o le olaga na e te ola ai, pule ai oe. E oo foi ia au. Ah, le olaga foi sa ou ola ai, na pule ai ia au. Toatele foi ia e na faufautua mai ia te au. Ah, ae sa a oo lava ina faamaa lou loto, e faamaa lou loto, e oo foi ia oe. A oo lava e te le malie i se mea, e te le malie lava. Ah. A o le taimi lenei, talaiga o le upu a le Atua ma, a, ia fai ma le alofa. Amen. Le uiga o lau tala, talai le upu a le Atua ma le amiotonu, faia ona o lou alofa, pe ika i ai le tagata, pe tiga i ai le tagata, pe fiafia i ai. A la e te faia ma e talai atu le upu a le Atua ma le alofa. Amen. Ke iloa, pe ona ou fai atu, a. Taimi foi na ou ola i le lalolagi. Na ou ola i le lalolagi. Ke iloa, o lou ika ia mo mea o le tagata, a. Na ou tala sao au, ke iloa na happen foi ia te oe. O lou ika ia ae sau se isi e fai mai soo ia au e, e a ma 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 i le alii ma. Lau tala sao, lau tala sao le fai atu. A. O le ika ia, o le ika ia ae, ae sau nei se tagata. E tagata e omai fai, tele. Te tuu ia ngā kapaa, tuu ia ngā inga. O le a le mea e maua i ngā mea. Pei e fai mai foi ngale pe la e manao e, e fai ngale, e, ka, e fai ngale ia ou mangu ma, ia mangu malo atu au i le mea la e manao ai ia. Ah. Amen. Mese a la oe lea ua matuai e faaolaina, ah. Matuai e faaolaina. E te sau loa e sasa mai, ah. O le isi ngā mea lau tala ma le moi. Ah. O le tatou polokalama, e, e fai ai le mea moni, e ta'o e tāla'i le mea moni. Ah. E a foi? Le taimi la ua ka faia mea o le lalolagi, sole. O le isi ngā auala na tau le fia alu ai i le lotu ma ou tau le fia sau i le lotu. Ona o le toatele ia o tagata foi ngale pe vaai alalo mai ia ka ika. Ah. A fai foi tala foi ngale pei e fai ae pei e, ah. Pei e faakīgā ai lou loto. Maua loa lea i le mea na pei ua alu loa le loto, na le tau lava na le alu le loto. A o le fia ola galue ma le fia manao e ave moni le ola i le Atua, matuai le, matuai mamao lava. Ah, matuai mamao lava. Ona ia, ona la e i ai le tagata la e kiga ai lou loto. E i ai le tagata lea e kiga ai lou loto ua tuai ai ona ou sau i le faaolataga. Ah. A o le taimi lea, o le manatu lava lea o le tagata o la e ola i le lalolagi. O ou manatu ngā sa ia au i le taimi o la ou te ola i le lalolagi. La ou te fiafia e fai le tuigagauga o le lalolagi. A ou vaai mai la ia te oe le tagata kerisiano ma e okigia sooa au i le tagata. A, le taimi lea. Taimi lea. Ma okigia sooa au i le a ma le a ma le a ma le a. A. O oe le auala na tuai ai na ou sau i le ola, na ou sau e te galue ma ave lou ola i le Atua. O oe foi le isi tagata na mafua ai na ou, na, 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 na ou fia, ou te fiafia i sau le lotu ma ou sau, a, tala ma le moi. Amen. Tala ma le moi. Le maa o le loto na i ai. Lea la ua ka sui, lea ua sui lou olaga. A, e le i suia la ona se tagata, na sui, na sui e le Atua lou olaga. A, na sui e le Atua lou olaga, na fai lava lou faaiuga. Ua tatau ona ou alu e ave lou ola ma toe, ma toe faaaoga lou tagata i le galuega a le Atua. Lea la, lea ua ou sau e talai atu le upu a le Atua. Amen. Lea ou te sau e talai atu le upu a le Atua ma le finagalo o Iesu Keriso. A lea ua ou iloa, lea ua ou iloa le auala ou te talaiga ai, ia au lava ia ma lou ola talai ma a, ma lou ola faalagolago i le Agaga Paia, i le mea ou te faia, ina ia manumalo mai agaga o tagata i le Atua. E le fia omai tagata i le Atua, pe afai e te tatou te omai e, a, e, e whaingale okigia pe faatonu tagata e omai i le Atua. A, that's me. That's me. Ia au a ia ma lou ola talai. Amen. Ona aisea? Ae foi na ou ola i le lalolagi. Na ou ola i le lalolagi. Ma ou vaai mai i totonu o le lio o le faaolataga, e i ai tagata o le faaolataga na mafua ai na kiga lou loto, ma ua tuai ai na ou sau e talia le upu a le Atua, ma ua tuai ai na ou sau e ave lou ola i le Atua, ona ona o le tiga lea i totonu o le loto. Aisea? Ana e foi a talai mai ma sau e faufau, pei e okigia mai ka ika. A, pei e fosi aku ka ika, a, pe ua faapea ua, ua agasala tele au. A, agasala tele au. Ae faaolaina tele, ua, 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 ua amiotonu tele oe le tagata faaolaina. Amen. O le mea lena na oo ai. Lea la ua ta sau e fai le galuega a le Atua. A, pei ona ou fai atu, ou te le o sau e talai e faamalie lou loto. A, no. O lau talaiga o le tau atu o le finagalo a, a le Atua, ma talai Iesu Keriso, ina ia liliu mai o tatou tagata, e tatou omai e ave o tatou ola i le Atua. A, ma ofoina atu o tatou ola i le Atua, ina ia avea tatou ma tagata faaolaina, ma sauni o tatou tagata, a, i le toe afio mai o Iesu Keriso. Ma sauniuni lou tagata, ina ne i tupu mai se faaletonu ia te oe, a o lo o i totonu o le faaolataga, o lo o moni lou ola auauna i le Atua, ma ua avea foi oe ma atalii ma afafine o le Atua. Amen. Pei ona ou fai atu, o lou olaga e pule ia ia, pule a oe. Pule a oe. Fai a oe le mea e te fiafia ai. A o le taimi lenei, o le upu a le Atua. A, ia tatau ona teu i lou loto. Talia le finagalo o le Atua. A, talia. Amen. Afai foi e alu atu le upu e tiga ai lou loto. A, amen. Faamalie atu, o le upu a ia a le Atua. A, o le upu a le Atua, e maai, a, e maai tulimanu e fa o le upu a le Atua. Amen. Afai e, e fai atu ae tiga i lou loto, lona uiga, o lena la a ola le upu a le Atua ia te oe. A, a ou te le o sau e okigia atu oe. E te le o sau e fosi mai oe. A, no. Ou te sau e talai atu le suafa manumalo Iesu Keriso ia te oe. A, o lou fiafia i mea o le lalolagi ma tuuina nauga o le lalolagi, sa ou faia muamua. E le i ai a ma sau mea na maua ai. E mo'i lava na maua ai le fiafia, a, maua ai le happy life, eva aku i, eva i, enjoy life. A le a le, le, o le a le aoga o le fiafia i mea o le lalolagi? A, ae maimau ai lou ola e te iu ai le seoi. Amen. O mea o fiafiaga a le lalolagi lau, lau auuso i lenei afiafi, e gata lava fiafiaga a le lalolagi ia i mea i totonu o le lalolagi. Ah. Amen. Se o le ola e faavavau lea lea tatou te sauniuni ai ma tatou te moomoo e o i ai. Ah, pe afai e te talitonu e i ai le ola e faavavau. Ah, o le taua fai mai o le ola e faavavau. O lona uiga, e te ola pea, e te ola pea, e te ola pea, e te maua le fiafia, ua le toe i ai se tagi, ua le toe i ai se kigā, ua le toe i ai se ma'i, ua le toe i ai se popole, a, na o le fiafia ma le viiga e ave i le Atua. A, se aua ke, aua ke popole i mea o le lalolagi. A, aua ke gaugau i mo mea o fiafiaga. Amen. Pe ona fai atu, na ou gaugau i fiafiaga o le lalolagi. Leai lava ma saka mea na maua ai. Ah, leai lava ma saka mea e maua ai. Ai ke loa, e ese foi la le, le fiafia ma le olioli e kupu i lou loto. Pe a oo foi la le taimi e te sau ai, e te salamo ma ave ma tatala lou loto i le Atua, ma faafio Iesu Keriso i totonu ia te oe ma e talia Iesu, ke vaai la oe, e ese foi le manaia le olioli e kupu i lou loto. Ah, ma e te fiafia foi. Amen. O mea uma sa e fiafia i le lalolagi, ah, ua, ua le toe tōsina i ai lou loto. Ua le toe tōsina i ai lou loto. Ae pau lava le mea lea ua, lea ua tupu ia te oe, ua, ua ola ifo lava le olioli i lou loto, ona ua, ua e faaolaina, ua e talia Iesu, ua tuuina mai e le Atua ia te oe le loto fou, ua e mataʻu i le Atua, ua e iloa fefe i le Atua. Ah! Amen. O le lelei na ma le, ma le matagofie o le ola au, le ola auauna i le Atua. Ah. Amen. A o le olaga ia o lou olaga ma lo, ah, e pule a oe. E pule a oe i le faiga le olaga i te ola ai. Ah, e vaai ne i te i ua e tuai. Ah, vaai ne i te i ua tuai. Te iloa le vaitaimi nei, le vaitau nei, tele ia o mea tutupu. Ah, tele mea tutupu ia, talu ai nei last week. Ah, no, it was this week. Ah, kupu ai le, le, le shooting le le nga fai i lunga i Stockton. Ah, i nei ia mākou. Feoki ai ngai tamaiti. Ah, nga, nga kasi a kaka makua nga, nga lavea ai. A o nga, nga fai le shooting, a o la e fai le aso whāngau o le, o le, o le afine o Siugalii le ua. Ah, Ve vaai, ve vaai ai i mea ua oo ai le lalolagi i le taimi lenei. Ua le toe i ai se fefe o se tagata e, ah, o vaitaimi la, sorry, na o le tagata e toa le loto e alu atu fai se mea faapena, tiga na iloa o la e i ai tamaiti, ah, e oo foi ia te ita, a le o lena pei ou te faatalitali se i uma. Ia e alu atu lava le tagata lea na alu atu fai le mea, alu atu lava tafaga maliliu atu ai ma nai tamaiti. Ah. Ia, e faamaise foi le Atua i nai aiga, nai whanau, te talitonu lava au ia. Ah, o nai whanau laiti ia ua lavevea, amuia latou lea ua latou o sao ai i le lagi. Foi o ngā la e mamā o latou loto. Pure heart. Ah, la e mamā. La e la ua o i le lagi. A o le fesili ifo la oe iā oe. A na kupu ifo la se faalavelave faapea a la e te i ai a na e te fiafia i mea o le lalolagi. Ah, na e te fiafia i mea o le lalolagi. Na e te fiafia e faiga le tuuaiga gau. Ae le o i ai lava sou ola faaleagaga, e le o i ai sou relationship ma Iesu. E te le o taliā foi Iesu i totonu o lou loto. E te iloa le mea e te iu ai. E te iloa le mea e iu ai lou agaga. O la'u lea popolega, lo'u lo'u popolega. Ia aua ne i, aua ne i sao, aua ne i ou oo i le afi. O le mea lena le ola auauna i le Atua, le mea lea ua i ai. Ua fai lava ma le mata'u i le Atua. Ke loa vaitaimi la ua ta fiafia i le mea o le lalolagi, a ka sa fai saka, saka agasala, ou te le taitai au popole i ai. Ou te le taitai au tatalo i le Atua faamagalo mai ta ita. Pau lava le taimi ou te tatalo ai i le Atua pe a ua iloa ua tupu se ma'i ia au pe ua tupu se faaletonu ia te au. Na ou iloa lea faatoa ou iloa faatoese i le Atua. Tala ma le mo'i, le faalogo le Agaga Paia o le Atua. Sa leai lava ma se fefe. A o le taimi la lenei, tole, e oo lava sina tamai pepelo faapea. E oo lava sina tamai pepelo faapea po o sina tamai upu faapea e le tatau ona e tautala ai, ma sina tamai mea faapea e te mafaufau ai, tole ua ou fefe. Ua ou fefe ai. E oo foi la sa tala foi na le fai se tagata e ki, e fai na se tala e kiga ai se loto o se isi. Tole ua ta fefe. Ua ta fefe fai se tala e kiga ai se loto o se isi. Aisea? Aua foi o le ua ou mata'u i le Atua. Ua ou mata'u i le Atua ia aua ne i tupu se agasala ia te au. Ia aua ne i tupu se sesē ia te au. Aisea? Ona o lou te fia sao le ola e faavavau. Ou te le fia sao le afi. Amen. Talofa atu i le uso ia Richie. Malo Richie. Ou te le fia sao i le afi. O le mea lena, ua oo ai le mata'u ia ita. O le aoga foi lena o le tatou polokalama. E tatou te toaga e faitau le Tusi Paia, faitau le upu a le Atua. Aua o le upu a le Atua lea tatou te faitau ai, e fafaga ai o tatou ola faaleagaga. E fafaga ai o tatou tagata. Amen. O le mea lena lea ua oo ia te au taimi, i laka ola auauna i le Atua i le taimi lenei. Ua maua le mea foi lea pei ua fefe. Ua fefe e fai se mea e fai le ia aua ne i ou sesē i luma o le Atua. Amen. E pei a faapea faataitaiga, pe i ai se tagata foi gale nai te ita, a ua uma ona e alu faalelei ma ua faalelei lua misa ma tulaga faapena, a la e ia te oe lava le loto ita, a ua uma ona e alu faalelei ma mea faapena. O a la mea e te mafaufau ai, e ui lava, e ui lava e le o, e te le o faatinoa, a o mea o na e sau i lou mafaufau ma lou mafaufau, pe o la e pe o la e te savali ifo i o le, a la ua e fita atu lava au i le mea lea e te saofai atu ai, a la ua te savali atu i o lea. Man, ua ou fia kuʻi lava le alii le la o Paoa. Matuai fia kama lava. Mea lava lea o le suisui o le olaga na alu laia fai mai tatou e a ma a ma a ma a. Aua ne i galo ia oe, o na e te agasala i luma o le Atua. Pe i te le i oo lava e te le alu atu e fasi au, a na e te fasia au i lou mafaufau. Tusa na ua e agasala ai lava. Ko i ngā mea la faapena, tulaga faapena. A o mea ia sa ou le fefe i ai, sa ou le popole foi i ai. Amen. O le mea lena e tupu ia te oe pe afai ua ola le, ua e mata'u i le Atua. A, ma ua e faamaoni, ma ua e taumafai ina ia faapena ona e tumau pea i le Atua. A, ua oo ia te oe le mata'u. A, ua oo ia te oe le mata'u. Amen. Afai la lenei afiafi. A, o lena e te faalogologo mai lenei afiafi. Faamalolosi, taku faamalolosi. A, pei ona ou fai atu, o le olaga ia o le tagata e pule ai iā oe. Pule iā oe. A, o lau fautuaga ma lou faamalosi ia te oe le tamā, tinā, uso ma tuafafine ma uo ma e masani i le tatou polokalame. Afai o lena e te mamao ma le Atua, I think this is the right time for you to come and give your life. Give your life to God. Accept Jesus in your life. Amen. While you still alive and strong. Sau e ave lou ola i le Atua. O se filifiliga ma sou filifiliga matagofie ma le maoae lena o lou olaga, o lou sau e talia Iesu e avea ma ou alii ma ou faaola. Amen. Ua tatou silafia uma o mea o lenei lalolagi e le iu, e le, e le, e le faavavau. Ah, e le faavavau mea o lenei lalolagi. A o le ola, a o lou talia o Iesu ma suia lou olaga ma e salamo ma e sau e talia Iesu. Ah, ma e auauna i le Atua ma le faamaoni ma le matau, e te maua ai le ola e faavavau. O le mea sili lena. Ah, fai mai o le ola e faavavau e te savali i luga o aulo ma ario. Ah, se vaai le matagofie. Amen. O ou galuega foi la e fai i lenei lalolagi o lou talai atu i le upu a le Atua, po o le a se valaauina a le Atua o lou olaga i le fai, i le, e te galue i le galuega a le Atua, aua ne i galo ia te oe. Ah, o la e fau lou fale i luga o le lagi. Ah, pe ke fale rent la i le lalolagi nei, pe ke nofo i le apartment, pe ke nofo i se fale, aua ne i, ah, a le ke auauna i le Atua ma le faamaoni. Aua ne i galo iā oe, manaia atu le mea lea la e nofo ai i luga i le ola e faavavau. E sili le manaia atu le fale lea la e nofo ai i le ola e faavavau. Ah. E, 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 e fika foi la le tele o lau fale, le tele o, o le tele o lou ola auauna lea e i ai i le taimi nei. Ah, ma lou ola taumafai i galuega a le Atua. Ah. Amen. E leai se faigata. Leai ma se faigata e te sau e, e faiga le ave lou ola i le Atua. Amen. Aga faigata, o oe a. Amen. O oe a. Aua foi ne i galo ia te oe. A e sau e ave lou ola i le Atua ma ua e salamo. Aua ne i e faapea o le a e le toe savalia faigata ma faigata o le olaga lenei. Ah, puapuaga o le olaga, no. E te savalia ma tatou te fetoai ma tatou kolosia faigata ma faigata, faigata ma puapuaga o le olaga. A o nā puapuaga ma faigata o le olaga, e le tuulafoaia oe e le Atua. God will always be there for you. Ah, so aua e ke popole. Amen. Aua e ke popole. Aua ne i faapea ke sau loa ua ave lou, afai foi o gau ua e faaolaina. Ah, i le taimi lenei, a lea e te vaai e tupu pea puapuaga i lou olaga, ogasai. Ah, ogasai i ai. O puapuaga ma faigata na e te uia. Ah, aua ne i galo ia te oe e alu atu lava le Atua ia te oe i lona taimi. Faamalosi ma faatuatua pea i le Atua. Ah, faamalosi pea. Ah, ma le tatou faamalosi lena i lenei afiafi, iā oe ma au. Ah, faamalolosi i le galuega. E le se mea faaleaoga lo tatou tautiga i le Alii. Ah. O le tatou autū lena o le tatou faamalosi i lenei afiafi. Ah. O le a le valaau a le Atua i lou olaga, i le galuega a le Atua, faamalosi. Ah, faamalosi le galuega a le Atua. Amen. O a faigata o le galuega, aua e te popole. Ah, aua e te popole, o lo o i ai lava le Atua mo oe. Ma lo tatou faamaoni o a faigata ma puapuaga o le galuega, tatou faamaoni pea. Aua e le o se mea faaleaogaina lo tatou tautiga i le Atua. E faamanuia mai le Atua ia te oe, ia te oe i lou ola auauna ma le faamaoni i le Atua. Amen. Tele taimi e tupu ai faigata i le galuega. Oh. E i ai taimi e tupu ai faigata i totonu o le galuega. E fai mai Iesu, faamalolosi. Tatou faamalolosi. O le a lou valaauina, o le a le, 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 le tofi o lo o galue ai, o lo o fai ai oe ma, a, ma auauna a le Atua i totonu o le galuega a le Atua. Faamalosi. Ah. Fai mai le tatou tusi lea o le muamua Korinito. Ah. Muamua Korinito e 15, fuaiupu e 58. Fai mai, o lenei, oʻu uso e pele, ia outou tumau ma le lē faageetia. Ia alualu lo outou faamalosi i le galuega a le Alii ma le lē aunoa. Ina ua outou iloa, e le o se mea faaleaoga lo outou tautiga i le Alii. Amen. Afai ua oo atu ia te oe, e i ai le taimi e oo ai ia tatou le faavaivai i le galuega. Ah, i le galuega a le Atua. E i ai le taimi e oo ai ia te oe lagona foi gale ua e le fi ai. Ah, e i ai foi taimi e le e faatiga atu ai tagata ia te oe i lou ola auauna. Ah. A le fai mai, ia tatou ola ma ia tatou faamalolosi ma tumau pea i le galuega a le Atua. Ah, aisea? E le se mea faaleaoga lo tatou tautiga e le Alii. O le galuega a le Alii faamolemole e le faigofie. Faigata. Ah. E faigata. A ia tatou maua le loto fealofani. Fesoasoani le isi tagata auauna ma le isi, a, le isi uso auauna. Faamalolosi, a, talatalanoa, apoapoai. A, a vaai atu loa ua tau faavaivai lou uso, faamalosi i ai. A vaai atu pe ua atoa le fia vaiaso, masina ma tausaga e le toe loto atu lena tagata, alu e talanoa ai, faamalosi i ai, ae aua le okigiaina, aua foi le muimuiina. Amen. Tatou maua le faamalosi le isi tagata ola auauna i le Atua i le isi tagata ola auauna i le Atua. Ae ia aua ne i o tatou femisaai, aua foi ne i o tatou muimui, a ia tatou faamalolosi. Ah. Amen. Fai mai le lua nofoaiga a Tupu e 15 fuaiupu e 7. Fai mai, ia faamalolosi outou, aua foi tou te lima vaivai, auā e tau ia a outou galuega. Amen. O le a se mea lelei o na e te faia i totonu o le galuega a le Atua? Ah. Aua ne i galo ia te oe e faamanuia le Atua, e taui mai e le Atua oe. Ah. Amen. Tele ia o galuega a, a, le galuega a le Atua e faaaogaina ai tatou. Afai o lou tagata e fiafia e alu e kapega le falesa, a, salu le falesa, kapega le fale mamao se i kulou a, kapega le lotoa o le Ekalesia. Afai o le mea lena na e te fiafia e fai ma te ola auauna i le Atua, faia, faamalosi, a, faia ma le fiafia. Amen. E taui atu e le Atua ia te oe mea lelei. O a mea lelei e te faia i le galuega a le Atua, a, e taui e le Atua. A fai mai, fai mai, aua foi tou te lima vaivai, auā e tau ia a outou galuega. So whatever you do for God, God will always bless you and He always be there. Ah. Afai e le oo ia te oe manuia, a o lo o talia e, e lau whanau manuia, ou manuia. Ah. Amen. Afai foi o oe se tagata e o lou fiafia e te alu e, e faiga le e ave le toonai o le faifeau i Aso Sa uma ma fai le meaai ma fai se meaai po o se togai o le faifeau e tali ai lona sua i Aso Sa, a o lau galuega lena e te fiafia e fai, fai. Aua ne i taofia. Amen. E faamanuia le Atua ia te oe ma lou aiga, pe afai e te faia, pe afai e te alofa i le auauna a le Atua. O le a? O lou, o lou toaga lea e fai le toonai e taumafa ai le faifeau i le Aso Toonai, oi le Aso Sa. Ah, tele lava galuega lelei e fai, te faia, te faia mo le Atua. Tele ia. Amen. E le o na o tofiga foi a, a, a le galuega a le ekalesia e te, e te galue ai. No. Amen. Afai o lou fiafia e te alu e piki mai tagata i Aso Sa, a, e aumai le lotu, o le isi foi ngā galuega. Le isi foi ngā au faamanuiaga e, e aumai e le Atua. O ngā e te galue mo le Atua. E te fiafia e te alu e aumai tagata. A, tagata e le o i ai se auala e sau ai le lotu, a e te alu e te, e te alu e piki mai, e aumai le lotu. Aua ne i galo iā oe, o ngā e te faia le galuega mo le Atua. A, e faamanuia le Atua ia te oe. Amen. Tatou faamalolosi. Fai mai le 2 Peteru mataupu muamua fuaiupu e 10. A, fai mai o lenei, le au uso e, ia atili ai ona faamalolosi outou, ia faamanuia lo outou valaauina mo lo outou filifilia, auā pe a outou faia ia mea, tou te lē iu vale lava. A, fai mai Petelu, fai mai Petelu, o lenei, o le tusi lea a Petelu, na ave i e i, i, i tagata a le aiga le au faatuatua. A, lea la e faamalosi ai Petelu. Lea la na ave le fai mai Petelu, o lenei, le au uso e, ia atili ai ona faamalolosi outou, ia faamauina lo outou valaauina mo lo outou filifilia. Auā pe a outou faia ia mea, tou te lē iu vale lava. See? O le a lou galuega po o le a foi lou ola auauna po o se mea lelei o na e te faia, a, mo le Atua, e lē iu vale. A, e lē iu vale. Amen. Afai foi o oe se tagata te fiafia e foai, a, ona o lou alofa ina ia tupu le galuega a le Atua, a, aua ne i galo ia te oe e lē iu vale. E toe faaopoopoina ma faaopoopoina ma faaopoopoina ma faateleina e le Atua manuia ia te oe. Ah. Afai foi o, o, o lou masani e te fiafia e, e, te, e te alofa i tagata o lo o moomia se fesoasoani, ah, ae te le lima uu ae te fiafia e, e tatala ah, lou lima ma faaalu atu ou oa ina ia manuia ai se isi tagata, e faamanuia le Atua ia te oe. E le iu vale foi. Amen. E isi o tatou fai mai o tatou o tagata o le Atua. Ah, a e le, a le tupu, a, a le tupu se alofa ia te oe, you're not the son of God. Ah. Tas o, o, o le Atua. Ah, o le Atua, o le Atua alofa. Amen. O le Atua, o le Atua e alofa. E le aoga fai mai e tatou te ola auauna i le Atua ma tatou toaga i le lotu. Ah. Ae a le ola le, alo, le loto alofa o oe i totonu o loto i isi tagata, o lona uiga e te le o alofa i le, e te le alofa i le Atua. Ah. Ana fai mai kala tusi, fai mai Iesu. E faafefea ona e fai mai e te alofa ia te au? Ah, ae te ita le tagata na e te vaai i ai. A le fai mai e te alofa mai ia te au, te le o vaai ai. Mea la Iesu, o le pepelo. Ah, o le pepelo. So, e le aoga la le tatou o i le lotu. Ah, ma e faapea ifo o oe a ia o le tagata auauna i le Atua, o oe le tagata kerisiano, o oe o le tagata e alofa, ae te ita i lou uso. Ah, ma e te le ia te oe foi se loto alofa po se loto fesoasoani mo sisi tagata. O nga e pepelo, nga e ke pepelo. Ah, nga e ke pepelo. Amen. Tatou faamalolosi i galuega. Ah, tatou faamalolosi i le galuega a le Atua. Faamalosi le isi uso i le isi uso. Ah. Fai mai, fai mai Petelu, mai Peter, Therefore, my brother and sister, make every effort to confirm your calling and selection. For if you do this thing, you will never stumble. Ah. Amen. Tatou faamalolosi. Ah, tatalo mo lisi o uso. Ah, tatou faamalolosi e ave o tatou aiga ma o tatou uo, o tatou uso ma tuafafine, ah, ua toe mou atu i le lalolagi, tatou tatalo mo i latou. Ah, o le tagata ola auauna ma le tagata alofa lena i ona tagata. Ah, ua mou atu i mea o le lalolagi. Ua toe foi. Ah. O lou tatalo. Ah. O lou ola auauna i le Atua. E toe manuia ai e ua toe mou atu. La le uiga o lau tala e toe manuia. E toe auina mai ai o latou ola i le Atua. Ah. Aua ne i o tatou vaai a lalo i tagata. Amen. Aua ne i ese ni o tatou vaai i tagata ua mou, ua toe mou atu i le lalolagi. Ah. Aua. Ia tatou maua pea le loto alofa. Ah. Ia tatou maua pea le loto, loto alofa i nai tagata ah, o uo po o tagata o lou aiga. Ah. Maua pea le alofa. Because e le o iloa e tatou ah, le mea o lo o tupu foi i le loto o lenā tagata ua toe mou atu. A o le tatou galuega e fai, o le tatou faamalolosi i le galuega a le Atua, o le a? O le tatou tatalo mo o tatou aiga, uō ma e masani, a, ma tuuina atu i luma o le Atua, ina ia faapena ona toe manumalo Iesu Keriso i o latou loto ma o latou finagalo, ma toe auina mai o latou agaga i totonu o le faaolataga. Ah. Amen. O le isi lena ola auauna i le Atua. Ah. O le isi ka, o le isi ngā ola auauna i le Atua. O le isi foi ngā ngā lou galuega e fai i mo le Atua. O lou tatalo mo agaga o lo o le, lo o le iloloa i le lalolagi. Ma le lē malamalama. Ah. Amen. Ia manumalo se agaga mo le Atua e ala i lou ola auauna i le Atua. Amen. Ia manumalo se agaga o lo o le iloa i le lalolagi. Ah, ma le agaga o lo o fiafia ma faapogisaina e le tiapolo i mea o le lalolagi, e ala i lou ola auauna i le Atua. Ma lou ola auauna i le Atua. Ah. Ia kākou faamalolosi. Kākou faamalolosi i le galuega a le Atua. Tele ia o galuega a le Atua e tau, a, ua valaauina ai tatou, ma ia tatou faia ma le faamaoni. Pei foi lenei valaauina a le vision a le Atua ua tuu mai ia te au, ou te sau ou te faamalosi ia te oe lea e matamata mai i le taimi lenei. O lou viiga ma lou faafetai i luma o le Atua, e ave i le Atua, ona ua manumalo mai se agaga, a, mo le Atua, e ala i lou galuega ma lou faamalosi, a, ma lou ola galue mo le Atua, e ala i lou talaiga i luga o nei tapega faiilagi, ua manumalo ai se agaga mo le Atua. O lou viiga sili lea e ave i le Atua, ma lou faafetai sili lea e ave i le Atua, ona ua maua se agaga mo le Atua Keriso, mo Iesu Keriso, ona o le ola auauna i luga o le tatou polokalama. Amen. Pe le, pe le manumalo nei, pe le maua se loto a i ai le taimi. Ah, pe le kupu i le afiafi nei, pe le tupu taeao pe a, but this, there's one time, there's gonna be a day somebody gonna receive Jesus as his Savior and his Lord on our program because of the Word of God. E i ai le taimi. Ma le viiga sili foi nā i le Atua, le tatou polokalama, ina ua maua se agaga ua manumalo mo Iesu Keriso. Amen. Faatalofa atu i le uso ia Tovia. Malo uso, malo lava. Brother le faamalosi. Alofa atu. Amen. Ah, tatou faamalolosi. Tatou faamalolosi i le galuega. E le o se mea faaleaoga lo tatou tautiga i le Alii. Ah. O mea uma o lea tatou te faia ma tatou ola auauna i le Atua. Ah. O lo o silasila silafaga o le Atua i o tatou ola auauna i le Atua. Ah. Pei ona ou fai atu, e i ai taimi e oo ai faigata i le galuega. Ah. E i ai le taimi e oo ai le faigata i le galuega. E i ai foi le taimi e oo ai le vaivai ia te oe. E i ai le taimi ua, ua foi gale po ua tau maua ai ni faalogoga foi gale ua e le fia ai. Ah. Ou te faamanatu atu ia te oe i lenei afiafi. Ah. Faamalolosi. Faamalosi le galuega a le Atua. Tepa taula'i pea lou vaai i le Atua. Amen. Pe tutupu mai la faigata ma puapuaga o le olaga ma le galuega. Faatuatua i le Atua, faamoemoe i le Atua. Ah. Amen. Fai mai le Isaia 35, fuaiupu e 4 ma le 5. Fai mai, fai atu ia i e ua loto vaivai, ia outou faamalolosi. Aua tou te fefefe, faauta, o lo outou Atua, o le o le a oo mai le taui ma sui, o le taui lava mai le Atua. E afio mai lava o ia ma faaola ia te outou, ona faapupulaina ai lea o mata o e tauaso, e faalogo foi taliga o e tutuli. Ah. Amen. Fai mai, fai atu ia i e ua loto vaivai, ia outou faamalolosi, auā aua tou te fefefe, faauta, o lo outou Atua, o le a oo mai le taui ma sui, o le taui lava mai le Atua. E afio mai lava o ia ma faaola ia te outou. Ona faapupulaina ai lea o mata o e tauaso, e faalogo foi taliga o e tutuli. Amen. O lona uiga, a, lea fai mai, aua tatou te faavaivai. Amen. Folafola pea le upu a le Atua, talai pea le upu a le Atua. Talai le finagalo, tautau Iesu i tagata. Ah. O ai foi la tagata e faifai mai ia te oe, ah, ma faifai upu mai ia te oe. Ah, aua ne i galo ia te oe o le Atua le te auauna i ai. Ah. Ia, o le Atua e taumasui. E au le Atua ma oe. Ah. O ai e faifai, o ai e faatigā mai, e tau ia e le Atua. Ah. Amen. Auā e i ai le taimi. E i ai le taimi e faapulaina ai o latou mata faaleagaga o lo o tauaso pea i le taimi lenei. Le gata i lea o latou taliga faaleagaga o lo o kukuli i le taimi lenei. Ah. E oo loa le taimi e faatonu ai e le Atua oe. Amen. E oo loa le taimi e faasao ai e le Atua oe lea le tagata faifai ma le tagata muimui ma le tagata tusilima ma le tagata le, le loto e maa le, e, tagata e maa le loto i le Atua. E oo loa ina tupu se mea ia te oe. Ah. Ia, o lena ua amata na gamoe na atu oe e le Atua. Ah, ma ia, ma o lena foi le taimi foi lena e te maua ai le loto salamo, ma o le a talai ai loa lou vaai faaleagaga, ma lou faalogo faaleagaga. Amen. Viia le Atua. Aua tatou te popole, aua foi ne i o tatou fefefe. Ah, aua ne i o tatou fefefe e fai le galuega a le Atua. Amen. Ia aua ne i o tatou fefe i mea a le lalolagi e fai mai ia te oe. Ah. Ona o lou ola auauna i le Atua. Toa lou loto, toa o tatou loto. Ah. E au le Atua mai i tatou. O e foi la e faifai mai, aua ne i o tatou popole ai. Ah. Aua ne i o tatou popole ai. Fai, faamalosi pea oe. Ah, faatatou faamalolosi pea le galuega a le Atua. E le i fai mai le Atua a tatou omai loa e fai lona galuega ona tatou faapea la e ua ona faapea laia o i tatou ua fai, e faigofie mea uma. No. Amen. E oo lava i le talai e Iesu i le taimi na sau ai i le lalolagi lenei a. Toatele lava e na taumafai e, ah. E tupu se, se faaletonu ia Iesu Keriso. Ah. E oo lava i le Alii Faaola na muimui ai tagata. E oo lava i le Alii Faaola, ah, Na oo ai lava lima o tagata. Amen. So o le galuega a le Atua, ia aua ne i o tatou faapea a tatou omai loa e fai le galuega a le Atua ona tatou faapea la ua o le a lelei mea uma. No. Amen. Ae a tupu mai loa faaletonu ma faigata o le galuega, o lena ia ola ai lou ola, ia matuai pupuna ifo ai lou ola faatuatua i le Atua. Ah. Ia matuai pupuna ai ma toe faaopoopo ma faatili ai lou fiafia i ke galue pea e fai le galuega a le Atua. Aisea? Aua e te le o galue mo le tagata, o la e te galue mo le Atua. Pe le agree mai lava tagata ia te oe i mea e te faia, a na e te faiga ona o le agaga o le musumusuga o le Agaga Paia o le Atua i se mea e te faia i le galuega a le Atua, fai. Aua ne i faia ona o le mea o lo o manao ai o tatou loto. Fai ona o le finagalo a le Atua e fai. Ah, pe le agree ai la i ai tagata. Ah, i le faiga o le galuega ma mea e fai. A o se mea na mai e le Atua ia te oe, na tuuina atu e le Atua ia te oe, fai. Ah, fai ona o lou faalogo ma lou mata'u i le Atua. Ae aua ne i e faia ona o tagata, aua foi ne i e le faia ona o lou fefe i tagata. Amen. E sili ia te oe lou fefe i le Atua na o lou fefe i tagata. Ah. Aua ne i manumalo le tiapolo. Aua foi ne i manumalo le fili. Ah. Galulue pea ma le faamaoni. Ah. Faamalosi le galuega a le Atua. Ah. E le o se mea fa, e le o se mea faaleaoga lo tatou tautiga i le Atua. Ia faatalofa atu i lenei afiafi, ia i le susuga i le faafeagaiga, ia Makaio Tauanuu. Malo Pastor, faamanuia le Atua i lenei afiafi. Amen. Tatou onosai, tatou faamalolosi. E oo foi i totonu o lou aiga. Faamalosi le faiga o lou aiga. Faamalosi e laugaina pea ma, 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 ma foi gale ma apoapoai i lou toalua ma lou fanau i le upu a le Atua. Ah. Aua ne i o tatou vaivai. Tatou tamā, tatou malolosi. Ia tausolomua ia te oe le tamā, lou alofa i lou toalua ma lou fanau. E faamanatu ai pea le upu a le Atua. Amen. Aua foi ne i tatau na o le tatou o i le lotu ma tatou fiafia e o i le lotu. Ae a tatou o i lo le fale, ua leai se faamanatu i le toalua ma le fanau i le upu a le Atua. Aua ne i avea na o le Aso Sa e faalogo ai lou toalua ma lou fanau i le upu a le Atua. No. Every single day. Ah. Remind your wife and your family the word of God. Amen. O le ola auauna lena i le Atua. Ah. Aua ne i tatau na o le tatou o i le falesa e tatou te, tatou te lologa ai le Atua. No. Ia tatau foi ona lagona le Atua i totonu o lou fale. Amen. Aua afai a na o le, na o le falesa e lagona ai e oe le tamā, ah, ma le tinā ma le fanau le Atua. O lona uiga, e le o malamalama la po o le a le ituaiga ola faakerisiano ma le ola auauna a tatou lea tatou te tautua ai i le Atua. Amen. Ou te le o fai atu foi la o le mea ua atoatoa au. No. E i ai taimi ou te faagalo ai. E i ai taimi e faamanatu mai ai i lou toalua ia te au le upu. E i ai foi le taimi ou te faamanatu ai. Ah, i lou toalua ma lou fanau, le upu a le Atua. Tatalo i le Atua. Amen. Tatou faamalolosi i le galuega. Amen. Tatou faamalolosi i le galuega a le Atua. Aua foi ne i avea lou ola auauna ma faamanuiaga a le Atua i lou olaga. Ah, ma mea e maua e tatou le loto faamaualuga. Amen. Aua ne i o tatou maua le loto faamaualuga ona ua i ai faamanuiaga a le Atua ia te oe a, ma lou aiga. Ae le gata foi lea, o totonu o le Ekalesia. Aua foi ne i avea tofiga ua e galue i totonu o le Ekalesia, ma mea o le a tatou faamanatu, manatu faamaualuga ai, ma, ma avea ma mea o le a tatou vaaia lalo ai e nisi tagata. A, faamalilie atu, afai e tiga lou loto, but it's the truth, it happened. Ah, it happened. Na o se faamalosi. Ah, na o se faamanatu ia te oe le tagata ola auauna i le Atua. Ah, ua nisi nei mea ua tele na tatou paʻū ai, ma tele na tatou vaivai ai tatou tagata ola auauna i le Atua. Ona faamanuia, e faamanuia loa le Atua ia te oe. Ah, maua loa ia te oe le mea nga pe ua e ah, pe ua e kū mai luga ae kukū aku isi i lalo. Ah. Amen. Vaai. A oo na tuu oe le Atua i luga. Ah. Ona o lou faamaoni ma lou alofa ma lou galue ah, i le Atua, e tuu lava oe e le Atua i luga. Amen. E vaai atu loa le Atua ua tau ese lau, lau gofo nga e te gofo mai luga. Ah, ia. Faamalie, e lelei lava lou paʻū i luga o le maa. Ah, ae leaga le paʻū o le maa i luga ia te oe. Amen. Ah, vaai la lou faamaualuga, ina ne i e, i ne i e le paʻū i luga o le maa, ae paʻū le maa i luga ia te oe. Ona, ona leaga lea. Amen. Viia le Atua i lenei afiafi. O le agaga o le tatou faamalosi i lenei afiafi, ia tatou, ia tatou faamalolosi i le galuega. Ah. O mea uma o lo o tatou faia ona o lo tatou alofa i le Atua, i lo tatou ola auauna i le Atua. Ah. Ia tatou faamalolosi. Ah. Ia faia ma le loto maualalo le galuega a le Atua. Amen. Amen. Paʻū le maa i luga. Amen. Mau pastor. Ah. Viia le Atua. Ah. Tatou faamalolosi. Tatou faia le galuega a le Atua ma le loto alofa. Talai le upu a le Atua ma le loto alofa i tagata. Amen. Tau sao le upu. Ah, fai sao, talai sao le upu a le Atua. Na talia laia o le Agaga Paia o le Atua, ma galue i loto ma finagalo o tagata. Amen. Pei ona ou fai atu, ah, e te le o sau e tau faamalie lou loto. No. A latu le upu a le Atua e tiga ai lou loto, faamalie atu, o le upu a le Atua. Alu atu foi le upu a le Atua e fiafia ai ma ua e talia i lou loto, viia le Atua. Ah. Ma lou agaga foi, ou te le o taumafai e fosi mai oe. Ah. Ou te le o sau foi e taumafai e, e faiga lea o ke kago i ou manao i sui lou olaga. No. Ah. Faalogo le upu a le Atua, talia le upu a le Atua i lou loto. Ah. Faalogo i le upu a le Atua. Aua e te faalogo i, ma e vaai mai i lou tino ma tu, ae mafaufau ma tuu le upu a le Atua i lou loto. Amen. Ah, faataga le Agaga Paia o le Atua i lou loto, e faamalamalama atili ia te oe lona finagalo. Ah, o ou uso, o ou aiga, o ou uo ma e masani ia te au, o lo o fiafia i pea i mea o le tuuinanauga o lenei olaga. Faamolemole, ua tatau ona tatou omai e ave o tatou ola i le Atua. Ua, te, ua oo i le taimi e le tatau ona toe tatou taaalo ai. Ah, ua oo i le taimi ua tatou tatau ona tatou omai e ofoina atu o tatou ola i le Atua ma talia Iesu Keriso. Amen. Ua le toe i ai se taimi. Ua puupuu foi le taimi. Amen. E ua puupuu le taimi. O lou alofa lenā mo oe le uso, le tuafafine, o le uo, a, ma, ma e o loo masani ia te au lenei afiafi. O le fiafiaga lena e te fiafia ai i mea o le lalolagi. O le fiafiaga foi lena e avea oe i le afi. Amen. Lau tala ma le moi. Ae pei ona ou faamalosi atu, e leai se fiafiaga tele ma se olioli tele e maua i lou loto i le taimi e te sau e ofoina atu ai lou ola i le Atua. Tala ma le moi. Na tatou savavali faatasi uma, na tatou faifaimea faatasi uma, ma tatou ola faatasi uma i mea o le fiafiaga o le lalolagi. Na tatou i ai. Ae peitai, e le i maua ai lava sau fiafiaga. Ah, e le i maua ai se mea aoga. E le i maua ai se mea lelei. Tele o mea ou te faia e le iu lelei. Igosia ai le olaga, igosia e tagata. A ua ou sau ina ua ou lagona le pai mai o le Atua ma ua oo i le taimi ua tatau ai ona ou sau e ave le ola i le Atua ma faia le finagalo o le Atua. Ko'i tele a le oliolisaga i lou loto ma le fiafiaga o lou loto sa le i ai muamua i, i, i le i taimi la ua i ai i le taimi lenei. Amen. Afai e uma atu le tatou polokalama i lenei afiafi, ah, just in case, te le o fai atu, but something is, we never know. Ah. I te i ua uma atu le tatou polokalama o tu ifo ia o paʻū ifo. Ah, ae oso lou fatu. Amen. Ae oso lou fatu ave faafuasee iaʻu e le Atua. E te iloa, ou te alu ma lou fiafia, ma ou alu ma lou mautinoa, o lou agaga e alu i le ola e faavavau. Aisea? Ona o le faamalosi mai pea o le Agaga Paia o le Atua i lou loto ma lou ola auauna ma le faamaoni i le Atua. Fai mai ia, e le o se mea faaleaoga lo tatou tautiga i le Atua. Amen. A o lau manuia. A le taui lenā o lau talaiga i lenei afiafi. A, o le sao o lou ola ma lou aga, sao o lou agaga i le ola e faavavau. Amen. Afai la i lenei afiafi, e te le o loa po o fea le tulaga lena e te tu ai. Ia avea le upu a le Atua ma le faamalosi i lenei afiafi e fai ma luitau ia te oe, ina ia e faia ai se filifiliga sao mo oe a ia, auā le ola auauna i le Atua. Amen. E lelei lava le oo mai o le valaau a le Atua ia te oe, a o lo e pipii pea i le Atua. Amen. Ae o se mea faanoanoa le oo mai o le valaau a le Atua ia te oe, a o lo e fiafia pea e tūtū mai fafo. A, o le mea la e maua e oe, lou agaga, o le afi. A, o le lepa afi le mea o lo o i ai le tiapolo, le mea e iu ai le agaga faaologata, le mea e iu ai le agaga e le mata'u i le Atua, o le mea e iu ai le agaga mo mea o le tagata faifai, o le mea e iu ai le agaga o le tagata e le fiafia e faitau le upu a le Atua, na o le fiafia i mea o le lalolagi, na o le fiafia e fai le tuuinanauga o le lalolagi, ae leai se fiafia i le Atua. O lenā e iu ai le tagata faapena. e iu i le afi. In the name of Jesus. Hopefully tonight, o le a e talia Iesu e avea mo alii mo ou faaola. Ma e salamo ma auina atu lou tagata i le Atua. Amen. Viia le Atua. Tatou faamalolosi i galuega a le Atua. Amen. Pei ona ou fai atu, e le faigofie. O le ola auauna i le Atua e le faigofie. E tatou te savalia puapuaga ma faigata o le olaga. E le mafai ona tatou alo ese ai. E le mafai. E le mafai. A o le tatou upu faamalosi, tatou faamalolosi. Tatou faamalolosi i lo tatou ola auauna i le Atua. Amen. O lou ola auauna ma lou ola auauna i le Atua ma lou usitai i le Atua, ma lou mata'u i le Atua. O lena e faasino tonu ai le ala e te savalia. I le faiga o le galuega a le Atua ma lou ola auauna i le Atua. A foi a e mata'u loa i le Atua, ua e fefe i mea o le lalolagi. Ua e fefe i toe talia mea o le lalolagi i lou loto. Aisea? Ona loa ia te oe le mata'u moni i le Atua. Amen. Afai foi ua tatou paʻū, pe fai foi ua tatou faaletonu, tatalo i le Atua. Tatalo i le Atua e faamagalo oe. Ma e toe tula'i ma e toe tamoe. Aua ne i e aua ne i o tatou paʻū loa ma tatou faavaivai laia. No. Fall, get up and keep running again. Tatalo i le Atua. Amen. Tatalo i le Atua, e faatoese i le Atua, faamagalo oe. Tuu mai se isi avanoa. O le Atua e tuutuu avanoa. Fai mai le upu, e saosaoa le alofa o le Atua ae kelegese lona toasa. So aua ne i o tatou faavaivai. A tatou paʻū, a tatou sesē i luma o le Atua, toe tatalo i le Atua ma faatoese, ma toe faaauau. Faaauau le ola auauna i le Atua. Aua foi ne i e faapea e te paʻū ona e toe mā laia e toe sau i le Atua. No. Aua le avea le mā, o le mā o le mea o le tiapolo. Po o le a le makaga o lau paʻū na e paʻū ai, ma igosia ai oe tagata. Sau pea. Sau pea e ave lou ola, sau pea, alu pea i le Atua. Alu i le Atua. Aua e te mā. Aua e te mā e toe sau i le Atua. O le mā o le mea o le tiapolo, na e tuu atu le tiapolo ia te oe le mā i aua ai ne i e toe sau e toe alu i le Atua. Sau pea oe. Amen. Aua e te popole i tala a tagata. Mea uma ia o le tiapolo e fai atu ia te oe. O le taimi e te paʻū ai, vela e le tele o mea e faaopoopo e le tiapolo i lou mafaufau. Aisea? Na ia, na e la e manao le tiapolo ia aua ne i e toe alu i le Atua. Aua o le assignment lena o le tiapolo ia te oe ma au, tagata faaolaina. E vaai mai loa le tamaloa ua tele, ua e paʻū, ua e faaletonu, e vaai la oe i le tele o mea e faaopoopo mai e le tiapolo i lou mafaufau. Aua ne i toe alu. Le a e toe alu lava e ula atu nei tagata ia oe. Vei le makaga le mea na e faia. Le a e toe alu la i le lotu e toe atu nei toe mai tagata o le ekalesia ia te oe. Aua. Aua ne i e taliā lena mea i lou mafaufau. Aua ne i e ma, alu pea i le Atua. Alu pea oe e te faatoese i le Atua ma e tatalo i le Atua e faamagalo oe. Aua o tagata ia, e le kū tagata nei mo oe i le taimi o le, taimi o le faamasinoga. Ma e le avea foi e tagata oe i le ola e faavavau, ou te le avea oe i le ola e faavavau. E ave lava e oe lou tagata ma lou agaga i le ola e faavavau. O oe foi e toe avea lou agaga i le Seoli. E le avea e au oe i le Seoli. E le avea e au le oe i le ola e faavavau. E ave lava e oe. O le a le mea ua e talia i totonu o lou loto, o le mea foi lena e te iu i ai. O le tatou faamalolosi, aua e te mā. Don't give up, no matter what. No matter what happened to you. No matter what you went through. If it makes you feel embarrassed or whatever, to make you stop not going back to God, I'm telling you right now, God don't worry about what you did. O le pau lava le mea e fia vaai mai le Atua, ua e toe sau e toe, fa, e toe faatoese, ma avatu lou ola i le Atua. E le popole le Atua po o le a le matuia o lou agasala na fai. Pe sa e se i tulou lava, pe sa oo sou lima vale i se tagata, fano ai le soifua o lena tagata. Aua ne i galo ia te oe, e alofa lava le Atua ia te oe. Pau le mea ia e salamo ma le faamaoni, ma e toe sau e toe tatalo i le Atua, ma ave lou ola i le Atua. Aua ne i faapea mai, ia o a ngā mea e fasioki, o a ngā mea e fasioki tagata ae koe mana'o e fai mai e talia Iesu e alofa ai le Atua ia te oe. Ae a Saulo? Ae a Saulo? Ae a Saulo? Saulo lea. Le ua, le sa fai ma, le na fai ma, ma foi, ma tagata tāla'i i nuu ese, le na faaaoga e le Atua. Saulo lea na faatauaso e Iesu. Saulo lea na fai ma auauna, fai ma alii sili o le nuu o Roma. Saulo lea na faasauā i le aiga o le Atua. Tele tagata na fasioki e Saulo. A lea na sau ai Iesu. A na valaauina e Iesu. Amen. O le alofa lena o le Atua mo i tatou. Po o le a le loloto o le agasala na e faia. E alofa lava le Atua ia te oe, ma e tuutuu avanoa mai foi le Atua ia te oe. Amen. Aua e te mā. Aua e te mā e te sau e ave lou ola i le Atua ona o se agasala po o se mea sese na e faia. E faamagalo, o le Atua e fia vaai i lou loto. E le popole le Atua i mea na e faia. A o le mea ia popole, o le mea e popole ai le Atua, ina ne i fago atu lou ola i le seoli. A o lea e tuutuu avanoa mai le Atua ia te oe, e tuuina atu lou loto i le Atua ma talia Iesu Keriso e avea mou Alii mou Faaola. Amen. O lea, tatou faamalolosi. Tatou faamalolosi i le Atua. Tatou faamalolosi e fai le galuega a le Atua. O mea uma lava e te faia mo le Atua, e le se mea e faaleaoga lo tatou tautiga i le Alii. E taui mai e le Atua, mea lelei ia te oe. Pe afai e te faamalosi ma e ola auauna i le Atua, ma le faamaoni ma le loto matau i le Atua. Amen. Ia o lenei afiafi, ia o le tatou upu faamalosi lena mo oe ma au i lenei afiafi. Amen. Talitonu ua tele ma matagofie le upu a le Atua i totonu i lou loto i lenei afiafi. Tatalo i le Agaga Paia na te faamalamalama atili i lou loto ma lou finagalo lona upu i lenei afiafi. Amen. Afai ua e ua ua e taumamao ma le Atua, avea le upu faamalosi i lenei afiafi e fai ma luitau ia te oe. Toe lata, toe faalatalata mai i le Atua. Toe sau e ave le ola i le Atua. Ah, o le Atua, o le Atua alofa e tuutuu avanoa mai ia te oe. Ah, sau. Toe foi mai i le Atua manu o lo o e maua pea le ola ma le malosi. Amen. Se mea lelei ae e te sau le afiafi nei ma e tatalo ua e taliā le upu a le Atua i, le, i lou loto ma lou finagalo i lenei afiafi. Uma atu tatou polokalama e tatalo i le Atua ma e faatoese i le Atua, ae e talia Iesu Keriso e avea mou alii mou faaola i le afiafi lenei, ae tupu se mea i luma atu le 5 minute ia te oe, ou te ta'u atu ma le fiafia ma le olioli o lou loto, e mautinoa lava lou sao i le ola e faavavau. A, tusa lava po o le a le, le, le po, pe, po o le a sou mea sese pe na e ola i le lalolagi, a, po o le a le mea na tupu ia te oe, mea na e faia i le 5 minute ua tuanai. A, ae e talia Iesu i lou loto i le 5 minute i luma atu i le taimi lenei, i lou loto, ma ua e tatalo ma ua e salamo i luma o le Atua. A, po o le a le mea e tupu ae fai ae te ua tupu se mea ia te oe right after you give your heart to Jesus and accept Jesus in your heart at this time, and 5 minutes later and something happened to you, you have a heart attack. I'm telling you right now, e ke alu i le ola e faavavau. Ah. E ke alu i le ola e faavavau. E kusa le tagata na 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 auauna i le Atua mai le 5 tausaga o tuanai ma le tagata faatoa talia Iesu i le taimi nei. Ah. I lona loto ma lona finagalo. E tusa a taua. E le faailoga taimi le Atua. O le Atua e le o se tagata e fa, e fa, e faailoga oe po o le taimi lea po o lou, ua leva na i totonu o le faaolataga ma, no. O le taimi ia e te salamo moni ai. A. Ma e talia Iesu e avea ma ou alii ma ou faaola. O le ua avea oe ma tagata o le Atua, tagata moni o le Atua. Ma o le fiafiaga foi lena o agelu ina ua e talia Iesu i lou loto, a, ma ua avea oe ma tagata ua sala momoni, a ua e manao e te ola auauna i le Atua. So o le a la le mea na tupu, po o le a le olaga na e ola i le 5, a, 5 minute ua tea atu. A o le 5 minute i luma atu, a, o le 5 minute taua lena mo oe. Ua e maua ai le ola e faavavau pe afai ua tei a ua tupu a se mea faafuasei ia te oe i le afiafi nei. A faatoa e uma na e talia. Oo foi la i lenei afiafi. Afai o lo e maimoa mai lenei afiafi i totonu o maota gasegase i lenei afiafi. Afai o lo o mamao a oe ma le Atua i lenei afiafi. Ah, o lou olaga e le o oe se tagata e te fiafia i le Atua, e te le fiafia e fai le amiotonu o le Atua, e te mamao ma le Atua. Afai o lo o e matamata mai i lenei afiafi, ah, i maota gasegase a ua le toe i ai a se se togafiti a le fomai e toe fai ai fai ia te oe i le taimi lenei ua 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 foi gale ua le ua le toe i ai se fofo ua leai se a o lou faatalitali lau taimi. Afai o oe lea e te matamata mai i le taimi lenei. Amen. A ua e manao e te talia Iesu Keriso e avea ma lou loto ma lou, e avea ma lou a mou Atua, e avea ma, ma mou alii ma ou faaola i totonu o lou loto i le taimi lenei. O le Atua e le faailoga se taimi. O Iesu e le faailoga se taimi e te talia ai foi o ia. Afai la e te matamata mai le taimi nei ma e faalogo mai i lou leo. Afai e te le i talia Iesu i lou loto ma lou finagalo, talu ona e maua le malosi, ia avea lenei taimi e te talia Iesu i lou loto ma ia e talitonu o le a faamanuia e le Atua ia te oe. Ma e talitonu foi, ua e talia Iesu i lou loto ma lou finagalo, ma o le a e le popole foi i le mea o le a iu ai lou agaga. So a e faalogo mai la i le afiafi lenei, faataitai mai i lou tatalo. Talitonu i lou tatalo. Talitonu i upu o le tatalo. Talitonu o Iesu Keriso o le ala i le ola e faavavau i totonu o lou loto. Ma ia e talitonu o le a e alu i le ola e faavavau. Faataitai mai upu nei. Le Alii e, Iesu Keriso, i lenei afiafi, ua ou faalogo i lau upu. Ua ou lagona lou salamo O a, fai, o a mea faigata ma lou le usitai ia te oe, Iesu Keriso, faamagalo lou tagata i lenei afiafi. Ae faamolemole, afio mai oe Iesu Keriso i totonu o lou loto. Ou te talia oe e avea ma ou alii ma ou faaola i totonu ia te au. Faamagalo au le tagata agasala le alii e i lenei afiafi. Au te valaau atu ia te oe Iesu Keriso. Ou te talia oe i le afiafi nei e avea ma ou alii ma ou faaola. I le suafa o Iesu Keriso. Amene. Amene. Haleluia. Viia le Atua. Amen. Viia le Atua. Talitonu lava, I don't know, but se taimi muamua lea ua ou faia ai. Ae i ai le agaga o le Atua na musumusu mai ia te au e tatau ona fai se tatalo. So whoever it is, faatuatua i le Atua. Faatuatua i le Atua. O le a foi le finagalo o le Atua ia te oe, aua ne i galo ia te oe, lea ua e talia Iesu e avea ma ou faaola. Ua faamagalo foi ou agasala e le Atua. O le a foi le finagalo o le Atua ia te oe i le afiafi lenei, tau atu ia te oe, e te maua le ola e faavavau. Amen. I le suafa manumalo o Iesu Keriso. Faamanuia le Atua i lenei afiafi. Ia, amen. Ia, o le tatou polokalama lena i lenei afiafi. Viia le Atua. Faafetai i le Atua i le upu. Faafetai i le Atua i le pai mai i lona agaga paia ia te oe ma au i lenei afiafi. Ia, o le viiga e faafoi i le Atua. Amen. Ia, a o lenei afiafi, ia, o talitonu le tatou polokalama lena. Faamanuia le Atua ia te oe. Faamanuia foi le Atua e ala i lau viiga ma lau tapuaiga i le Atua i le aso a taeao, pe a tatou o i le, i le lotu, pe a oo atu ai le ola ma le malosi, tatou o uma le lotu. Ke ofo foi pe a e le e alu le logu, le lotu after you hear the word of God. Ia, faamanuia atu foi le Atua i lau susuga i le auauna, ia, po o le susuga i le faafeagaiga Makaio, ia, faamanuia le Atua, manuia le aso, le aso, le aso Sapati, le aso a taeao, faamanuia foi le Atua, ia, i lau tulai i le upu a le Atua, talo i le mana o le Agaga Paia, faapena ona faauu, faauu ia te oe, susuga i le faafeagaiga, ia, aua lona upu. Faatalofa atu foi ma momoli atu foi au alofaaga i si o tatou Ekalesia foi, i lau susuga i le faafeagaiga o Mataio, ia, aemaise le uso, ia, ma le fanau o lo o outou galulue, ia, i lena foi itu o le tatou kolope. Ia, ae faamanuia faafetai i lau susuga i le faafeagaiga, ia, ma le faatasi mai foi i luga o le tatou polokalama. Ia, aua ne i galo faamolemole, manatua mai le tatou polokalama i o outou talosaga, ia, ina ia faapena ona maua pea le malosi, ia, e auauna ai i le Atua, ia, i luga o nei tapega faiilagi, ia, i le folafolaina po o le faamalosi atu o le upu a le Atua ia te oe ma i luga o lenei polokalama. Ia, ae faafetai lava. Ia, o le tatou polokalama masani ia, le tatou schedule for next week. Ia, talitonu, ia, o le Aso Tofi, le tatou polokalama masani o le Aso Tofi. Ia, ae le gata i lea, ia, ma le Aso Toonai. Talitonu la, o le Aso Toonai vaiaso le la sau pe a oo atu ai le ola ma le malosi, pe a tatou aulia. Ia, o talitonu o le a faatasi ai, o le a toe faatasi mai le susuga ia Talalelei, ia, i luga o le tatou polokalama, ia, aua o le susuga ia Talalelei, ia, o le Aso Toonai, ia, o au le Aso Tofi, ia, ona o lenei afiafi, ia, o lea ua tatou, ua ou faaauauina atu le tatou polokalama, ia, mo oe ma au i lenei Aso Toonai. Ia, ae talitonu faafetai i le Atua, ia, i le upu. Ia o lea, ia faatalofa ma faatofa atu i tatou aiga uo aemaise auauna a le Atua o lo o tatou faatasi i luga o le tatou polokalame i lenei afiafi. Faamalo le fai tatalo, malo foi le faatasi mai i luga o le tatou luga o le tatou polokalama. O lea, ia, e te faatofa atu ai la i lenei afiafi, ia, ia te outou manuia le po, ia fai sau tatalo e moe ai. Ia aulia le aso a taeao, ia manuia le tapuaiga i le Atua i le aso a taeao. Ia e avea lenei taimi, ia ou te faatofa atu ai i le boss o le tatou polokalama, ia le tofine ia Fina. Oi, e i ai le mea lea ua pau. Ae le i faauma le tatou polokalama, ia e avea lenei taimi e momoli atu ai le happy birthday le tinā, ia le tinā o le tatou, le faiga le le tinā o le boss o le tatou polokalama, le tinā ia Tagi, ia Uesele i lenei afiafi. Ia o faamalie atu foi tinā ua faatoa ou iloa nei o nei lau aso fanau. Ia ae faamanuia tele lava le Atua i lau aso fanau. Faafetai i le Atua i le ola ma le malosi o lo o maua pea oe le tinā. Faafetai foi i le Atua ona o le ola auauna i le Atua. Malo foi le faamalosi i le galuega a le Atua. Ia e le gata foi i lea, o lou gafa i le tausiga o le boss o le tatou polokalama, le tuafafine ia Fina. O lea faamanuia tele lava le Atua ia te oe le tinā. Agalelei le Atua ia faaopoopoina ni tausaga se tele mo oe le tinā, ia Tagi, ia po o lau susuga foi i le aoao, ia e ala i le ola ma le malosi e tatou te mafuta ai pea, ia a o tatou faatalia le afio mai o Iesu Keriso. E le gata i lea, o le tatou ola auauna i le Atua. O lea, faamanuia atu lau aso fanau. E le gata i lea, faapea le atalii ia Jayden, baby Jayden, ia Logoleo, ia happy birthday Jayden. Man, is o le matua aulelei ia o lau tama, o lau tama o Jayden, ia o le alo foi faasino ia Richard, ia ma le tuafafine foi, ia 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 Irene, tuafafine ia Irene, ia faamanuia le Atua ia te oulua, ia ia alofa le Atua ia maua pea le atalii ia Jayden, ia le malosi, ia e le gata e le o le ola, faafetai i le Atua i lona faamalologa, ia i le atalii, e le gata i lea, ia ma le tausaga ua atoa ai le tasi, tasi tausaga o le tamaloa Jayden. Jayden, happy birthday baby. Ia faamanuia le Atua ia te oe Jayden, faamanuia foi le Atua ia te oe, ia le susuga ia Richard, ia ma le tuafafine foi ia Irene Logoleo, ia i lenei afiafi. O le talitonu o le tatou polokalama lena i lenei afiafi. Faamanuia tele le aso Sapati a taeao, tatou toe feiloai i le vaiaso fou i le aso Tofi, pe a oo atu ai le ola ma le malosi. Oh, Satan. Oh, yeah, I'm sorry. Sorry. E ke roa, e le pigia au e le kama o Satan. A le a pingi au e le kinga. Ia, o lea ua toe faasao atu le igoa o i talofa i si au nephew a. Ia, Satan, a. Ia, Satan, a. Ia, faamanuia le Atua i lou asoaga. Se pau lava le mea ia, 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 ia manino atu tau, ia manino atu le letter o le C, a, o le C la. Pei o le C nga le po kau te o afa ia au faailoaga, faaigoaga le goa o le tama. Ia, e talitonu ia, o le tatou polokalama lena i lenei afiafi, tatou feiloai i le vaiaso fou, pe a oo atu ai le ola ma le malosi i le aso Tofi. Ia, ae le gata i lea, le aso Toonai. O lea, faamanuia le Atua i lenei afiafi, ia momoe, fai se tatalo moe ai, amen. Ma o uma i le lotu taeao, amen. O lea, ia, faamanuia le Atua in the name of Jesus, amen, amen. Thank you, Jesus.